să organizăm un concert cu ansamblul Ștefan Vodă. Sărbătoare de astăzi. Dragii mei, noi suntem bucuroși pentru prima dată să fim aici cu toții, ansamblul Ștefan Vodă, care probabil că televiziunea mai ajunge pe aici. Dacă șoseaua vine așa înconjoară așa de mult, apoi televiziunea direct trec mai repede ajunge. Într-un ceas bun și sărbători fericite! Hai la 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 la
Ai găsit o inimă? Hey!
doi, câte doi. Hai la vola noastră, hai la ce face toate neamul să te lasă. Hai la voia noastră, hai să facem la când ne-am să trăiască.